Beserta dengan nomor lot 16, mengangkat cerita tentang Mande Jamilah. Si Midun yang hendak meminta uang kepada mandenya, Siti Jamilah. Namun, apa yang terjadi? Mande tidak mau memberikan uang karena dipergunakan untuk main chip yang tidak asing lagi pada zaman sekarang dan juga memiliki narkoba. Namun, apa yang terjadi? Inilah dia, beserta dengan nomor lot 16. Nonton kito buliah dasana. Panonton kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Ampun. Lila jamaah. Cupak panah lantang balancung jatuah ka dalam kubun hak pusako adat. Salam disambah di junjuang. Lila jamaah. Tuan. Nan salirik Gunung Marapi, dalam sejarah dari baliak sampai ka tapi, dari pintu sampai ka halaman, sampai kami pakai. Kami nan bukan urang cadiak pandai, bukan urang santiang, sulik nan urang simpan. Kami ketek rumah bakah, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satahun. Kami dari SMA Negeri 1 Junjuang Siriah, Kabupaten Solok, handak maantakan carito landai nan bajudul Mandeh Jamilah. Kok tasabuik namo jo gala, kampuang jo halaman, lila jamaah. Indak nilai lakek elok, indak diusuak lakek elok, indak, indak diusuak. Ka bagadang pandai lagu, makan lamak, adaik, salam kasih manyudahi, randai dibaok tagak, hanyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amak kanduang badan dek ambo. Apo kok karan nan tajadi, dima kusuik nan tak salasai, atau parundiangan nan tatingga? Mangkonyo kusuik paratian, tarangkan malah pamakai denai. Nak sajuak dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kusuik bulu paruah pambarasiahan, kumuah paruah tapak panyalasaian. Oi Midun, kamanakan den tumba babelek. Tipak ka badan diri mamak, indak ado karuah nan tak janiah, kusuik nan tak salasai. Tapi samantang nan baitu, mamak caliak, mamak pandangi, Midun alah batambah gadang. Kawan samo gadang nan jo ang, alah ado nan babini, alah banyak nan bakarajo, karajo kantua urang nan mudo. Tipak ka badan diri waang, inyo mambuek malu dalam kampuang. Siang waang bajudi, malam waang isok sabu nan di wanjong. Apolah kato urang kampuang kabake mamak, mamak urang tapandang dalam nagari. Kamanakan Sutan Ali Dirajo, isok sabu nan di wanjong. Mamak kanduang badan dek ambo. Apo kato dari mamak, itulah kato sabananyo. Tipak ka diri badan dek mamak, alun talian dek nenek untuak bakarajo. Usah carito dipabanyak, mano-mano duduak dek dibueknyo. Iko denai ka maincik, iko denai ka manyamuk, iko denai ka manyacomak, indak sia ka malarang. Woi, Midun, kamanakan nan dak tahu untuang, den suruah waang mancari karajo, karajo haram nan bakarajoan. Lah muak den mancaliak waang, daripado den salah mato, ancak bakiro waang. Wai, mamak! Banyak bana cibinyak mamak. Iyo, kato den, indak sia ka malarang. Sadang ka mande den, indak lalok ka malarang den. Unduk ka mamak, Woi, Midun! Tingga ka mamak siko. Aden tu pai. Ah, pailah, kiro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak kanduang badan dek mande, ubek cacak pangarai dana, sidin hampa di kapalo. Manga ka badan mande nak, rintang bahayo diri badan anak, takubek ikan. Maka kalua, Pak. Jam. Tapi alun taliek dalam ati, bia disabuik parewa di dalam. Maisok banjo jo sabu. Itu. Woi, Mande, mintak pitih Mande ka laki-laki, untuak pambali sabu nan jo banjo. Salabiahnyo, untuak pambali cik. Capek, Mande. Ondeh anak kanduang badan dek mande. Jatuah badarah isi aia mato. Oh, itu nan anak mintak, den indak ka mambarikan. Jikok itu nan kito lakukan di dunia nan ko, badoso kito ka badan Allah. Akhirat kito cilako. Woi, Mande! Mande, ai, Mande, cilako! Asak kato urang, asuah kato Mande. Banyak kato urang, pakuah kato Mande. Lain dari nan mintak, lain pulo Mande katokan. Atas itu, Mande! Bawa kamari! Itu paninggalan ayah satu-satu. Ko ndak si Midun ko, Malai Kundang ko. Ndak, Midun. Kacak ko, kacak. Sangko Rigo-Rigo. Pipih si Kangkuang makan tali. Indak sangko bacando iko. Pisau di tangan nan mangkui. Anak kanduang si Biro Pulau, ubek jariah palarai damam, sadikit tampa di kapalo. Cuak. Eh, baa lai. Cip indak juo naik-naik. Baa lai caro. Pitih indak juo. Banyak. Rancak dek iko. Apo nan karajo di siko? Apo nan di siko tu? Iko narkoba namonyo, Yang Kajai. Astagfirullahaladzim, Midun. Baranti lah, Midun. Lai tahu, lai tahu tu drug. Iyo, iyo. Ayo. Ah, katakan tidak pada narkoba. Lai tahu dah. Oi, Yang Kajai. Marilah. Kalau den, oh, badan den raso tabaka langik tujuah sangka. Tabah, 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 kecil ko. Oi, Yang Kajai. Usah Saba, Angiang Bajai. Sakarang lah Midu, indak mandanga kecek den. Beko ang manyasa, manyasa, manyasa. Tinggalan di siko. Den ka pai. Masa. Ibu nian mah. Dari Panjang Tujuah, Dili Pelalu, dari Panjang Limo, Onde Katuang. Dili Pelalu, dari Panjang Limo, Onde Katuang. Eh, lamo lah juo ko. Disuruah mancari laporan, alun juo babaliak sampai kini. Pukua 20 lah hari ni, ha. Iko lah nak pai razia ni ko. Oh, penonton! Kito sabagai masyarakat harus bajago diri dari namonyo narkoba. Sabab iko nan ka marusak kito, jo generasi kito untuak nan ka muko ko. Untuak daripado itu, kito ambiak contoh ka nan sudah, tuah ka nan bana, aturan jo undang-undang nan alah disampaikan jo pamarintah kito untuak kito basamo. Oh, penonton! Ado nampak ajudan tu, penonton? Eh, cubolah maimbau je tu. Mano tahu kok muncul se model sapi Jerman tu, kan? Ajudan! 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 Komandan! Iko bendera! Iko! Weh, weh, weh! Eh, ya Allah. Ya, Komandan. Dari ma tadi? Awak se makan, Komandan. Den suruah mancari laporan, makan nan kaja. Baru awak litak, Komandan. Ado nan litak pulo nan ka. Awak isi tu, Komandan. Ini namo kau. Usap bagini. Batua, Komandan. Usap. Alah, Komandan. Alun lai. Alah, Komandan. Komandan dipecat. Diam. Alah, Komandan. Awak kamari mambawa informasi, Komandan. Eh, alah. Den suruah mancari laporan, makan nan kaja. Untuak kali kini, aden sanksi lah kini, ya. Makasih, Komandan. Tadi. Bang, tadi. Oh, ado laporan, Komandan. Ha, ujian. Ado laporan. Ha. Yang harus dilaporkan. Kalau tidak dilaporkan, Tidak ada laporan. Yang dilapor ini harus dilaporkan. Kalau tidak dilaporkan, maka komandan akan laporkan. Oh, ndak bisa urang tu. Kecek gini. Ada salah satu warga yang menghisap sabu dan narkoba, Komandan. Onde. Entah. Baru tadi sabanta ko ambo kecekan. Kini lah kalua lo kasus ko baliak. Sia urang itu? Si Midun, Komandan. Si Midun? Iyo, Komandan. Itu baa, Komandan? Bacari inyo kini. Jadi, Komandan. Siap perang. Siap perang. Istri di tempat perang. Istirahat. Oh, iyo, Komandan. Hormat perang. Latihan tembak, Dan. Komandan, kiro mah. Tembak. Cari, baru gini, baru, ha. Capek, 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 capek. Nyoko. Ambiak, ambiak, ambiak buktinyo. Ambiak, ambiak, Sata tak sata ditangkap. Tahu, ini kanjo. Dia pakai sakali. Iko bukti apo? Onde waang kiro Midun. Tu lah Midun. Maisok ka maisok sakarajo ang. Indak mananga kecek den. Kini baa lai? Manyasa, manyasa, manyasa. Ini bang lah tengkan. Siapo ko nan maimbau-imbau? Mamakak sajo pandangaran. Waang kironyo Yuang Kajai, manga waang di siko, basikencak batuak caciang kapanehan. Apo garan nan tajadi? Si Midun, Tek, si Midun. Baa si Midun, Yuang, di ma nyo kini? Nyo di lapangan kini, Tek. Nyo ditangkoknyo dek pulisi, ka dibawo ka dalam taksi. Iyo bana info ang tu, Yuang? Iyo, Tek. Itulah wakiah kaba ka pandehnyo Jamilah. Mandeh. Apo tu, dong itu suri? Mandeh, anak kanduang mandeh, si Midun, inyo ditangkok dek pulisi. Kini inyo di lapangan, ka dibawo ka dalam taksi. Saba, Jamila. Jamila. Ah, Jamila. Jamila. Tinggalkan kami, Jamila. Ayo, Kajai. Baa lai ka mandeh, yo, Kajai. Ai, ka ma mandeh, Nek? Mandeh pulang, yo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mandeh. Generasi nan diharapkan untuak mambangun nagari, indak bisa sabu managari. Dekatkan diri kito kapado Tuhan Yang Maha Esa, indak kapado narkoba. Ambiaklah pangajaran dari kito, ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan manang. Narkoba adalah musuh kita bersama. Biduak tasumpu malah dahulu, pantang tajamua di muaro, mudiak karano ujuang ladang. Randai sakitu malah dahulu, isuak ka kito sambuang pulo, talipon mairiang di balakang sanak oi. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam padi, latakkan sajo di pamatang. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang sanak oi, oi.